Jõuteenindusse, mis on aastal 2023. Kas sa oled rõõmus ja õnnelik? Tervitan sind psalmi 65 sõnadega. Issand, sa ehitad aasta oma headusega. Milliste mõtete ja tunnetega lähed sa vastu jõuludele? Vastused on kindlasti väga erinevad. Siiski küsime, mis on rõõm ja õnn. Jumal on loonud meid selliseks, et kogu meie elu hea igatseb inimene millegi uue järele. See igatsus hoiab meid elusana ja igatsus ei saa inimene kunagi endast kõrvaldada. Iga kord, kui lähenevad jõulud, saab meie inimeseks olemise üks ehedamaid jooni tugevaks ja see on nimelt ootamine. Millele oleme valmis? Pühale maale, kus eelmistel jõuludel tohtisin koos abikaasaga olla, on nüüd tee suletud. Mina palvetan rahupärast. Jõulud on minule erilised pühad, täis mälestusi ja salapäeva. Nendel jõuludel saan oma ametid anda üle sooviga, et tööd võiksid järeltulijad jätkata. Soovin neile usu julgust ja rõõmu. Tänan Jumalat kõigi ülesannete ees, mis ta mulle on antud nende aastakümnete jooksul. Küsimus õnne ja õnnelikkuse järgi on põhjus, mis toob meid kirikusse täna kokku. Nende jõuludel küsin endalt, oma lähedastelt ja sinult, hea kuulaja, mis on sinu jaoks õnn. Kas sa oled õnnelik? Kas sa oled leidnud tee tõelise õnne? Vana testamendi kogu ja raamat räägib ajas ja aja kasutamisest. 200 aastat enne Jeesust elanud kogukoja kasvas juudi traditsioonis ja tundis ka kreeka filosoofiat. Ta oli oma aja katastroofide ja lootusetuse aja laps. Täna elame taas keerulise aegu. Ja sõda on muutnud olukorda maailmas. Meie ülesanne on palvetada rahu ees. Artur Alliksaar julgustab meid ja ütleb, ei ole paremaid, halvemaid aegu, on ainult hetk, milles viibime praegu. Koguja räägib lootusetusest nii tõsiselt, et ta ületab kõik maailma kirjanduse kõige pessimistlikumad teosed. Kõik on tühine, kordab tala lõpmata, aga tema sõnul läheb edasi ja julgustab. Igal asjal on oma aeg. Ma tänan, et Jumal on mulle kinkinud väga kauni tee Kristuse kirikus. Armastav abikaasa, hea pere, palju häid kaastöölisi, nii kodumaal kui diasporaas üle maailma. Olla õnnelik selle sõna sügavamas tähenduses on jagada headust ja armastust. Püha kirikuisa Augustinus ütleb, inimese süda on rahutu seni, kuni ta rahu leiab Issandas. Jumala armastus, mis sündis siia maailma Jeesuse Kristusena, teeb meid ja kõiki inimesi õnnelikuks. Teie aga, vennad, ärge tüdige head tehes. Selle sooviga jätan teiega Jumalaga ja soovin, et te võiksite edasi minna täis julgust.